tänane saade on pühendatud sisearhitekt Vello Asile, kes lahkus meie hulgast möödunud nädalal. Vello Asi on olnud üks väga oluline figuur Eesti sisearhitektuuri ajaloos, just seetõttu, et tema loomingu kaudu on võimalik rääkida ühest väga suurest muutusest, mis sisearhitektuuris kui valdkonnas on 20. sajandi jooksul toimunud. Kui Vello Asi õpingute periood 40. lõpul 50. alguses möödus stalinistliku kunstikaanoni all, siis vaadates tema loomingut on näha see muutus, mis 20. sajandi keskel Eesti sisearhitektuuri ja arhitektuuri ajaloos toimus, ehk siis kõik see, mille tähe all õpiti, kõigest sellest öeldi oma hilisemas loomingus lahti ja selline varasem ajaloolistele stiilidele tuginev pidulik pompöösne arhitektuurikeel asendus modernistliku, lihtsa ja väga funksionaalse ruumikujundusega. Ja seetõttu saab ka Vello Asist rääkida kui ühest Eesti modernismi loojast, eestvedajast, kelle loominguline kõrgaeg jäi 60-70. Aastatesse. Aga kuna tegemist on sisearhitektiga, siis sisearhitektuuri kui valdkonda on kaduvus väga tugevalt sisse kirjutatud ja me tõesti ei saa täna käia mööda neid interjööre ringi ja vaadata neid ruume sellisena, nagu Vello koos oma kolleegidega neid kunagi kujundas, sest et sisearhitektuur allub väga kiirelt moe muutusele, maitsete muutusele ja tekib kiirelt selline nii-öelda moraalne vananemine. Ruum vajab värskendust, interjöörid on väga aktiivses kasutuses ja kuna Vello Asi kavandas just nimelt väga palju ka avalike interjööre, siis on selge, et need interjöörid oma kasutuse kaudu vananevad, väsivad ja nendele varem või hiljem antakse uus kuju ja uus mulje. Ja sageli luuakse sellega ka ruumi täiesti uus kontseptsioon, uus kujundus ja see ongi üks osa sisearhitektuuri olemusest, et see muutub, see areneb ruumis, ta ei ole staatiline, ta ei ole kaanonites kinni, millest tagantjärgi võib kohati olla kahju, tahaks teha seda ajarännakut ja näha neid interjööre sellisena, nagu nad kunagi on olnud. Aga teisalt nendesse interjööridesse ju elu tõid ka selle ajastu inimesed oma selle ajastu juttude, emotsioonide ja olemistega, et omamoodi võib-olla ongi siis nende aeg olnud olla just siis, kui nad olid ja nüüd on teine aeg ja teised interjöörid. Millised Vello Asi objektid on need, mida paljud meist mäletavad, aga paljud kahjuks ei tea midagi sellest? Sisearhitektuuriga on see lugu, et ega sisearhitektide nimed ju suurelt seina peale ei ole kirjutatud. Kui on tegemist avalike ruumidega, siis me kõik kogeme sisearhitektuuri enda ümber. Me kogeme ruumi planeeringut, kuidas on ruumis liikuda. Me kogeme mööblit, mida me kasutame, kas selle peal on mugavistuda või ei ole mugavistuda. Me kogeme kogu seda emotsiooni, mida loob värvilahendus ja materjalide kasutus. Ja kõige selle taga on ju tegelikult olnud ühe professionaali või meeskonna valikud ja otsused. Kuna Vello Asi töötas väga palju koos oma hea kolleegi ja mõttekaaslase Väino Tammega, siis väga paljude objektide puhul me räägime ka nende ühisloomingust või veelgi laiendatud meeskonna loomingust, sest tegemist oli paljuski suurte ühiskondlike objektidega. Tagantpoolt ettepoole liikuma hakates viimased suured objektid kindlasti, mida ma usun, et enamik inimesi teavad, on Pirita Olympia spordikeskus, selle avalike ruumide interjöörid, Viru hotell kui meie üks suurimaid modernistlikke tähteoseid, võiks isegi öelda. Aga Vello Asi lõi kaasa ka väga paljude kohvikute kujundamises. Ja kohvikute kultuur oli midagi, mis 60. aastatel puhkes täiesti uuele õitsengule ja uuele aktiivsusele. Ja seda isegi võib võrrelda teatavas mõttes sellise 30. suure kohvikukultuuri ajaga. Ja siia samasest Tallinna vana linna loodi väga palju mitmeid uusi restorane ja kohvikuid, mis said kas täiesti uue ilme või siis jällegi uuendati seda vana välimust. Ja siin samases Harju tänava alguses oli Tallinna kohvik, selle väliterrass tuntud kui Varblane ja endises bastioni kaitsekäiku loodud hõõgveinipaar Karoliina. Aga lisaks sellele ka Piritade äärde jääv Tuljaku restoran, mis on osa Vello Asi pikast koostööst arhitekt Valve Pormeisteriga, kellega koostöös loodi ka Kurtna linnukasvatuse katsejaama interjöörid.
aga sinna vahele jääb veel ka mitmeid teatreid, Tartus Vanemuine, sinna jääb Tallinna uue raadiomaja interjööride loomine, küll peamiselt Väino Tamme poolt ja siis see sama kirjanike maja, kus me hetkel viibime. Kirjanike maja jaotati erinevate sisearhitektide meeskondade vahel ära, nii et Vello Asi panustas Kirjanike liidu ruumide kujundusse ja siia suurde saali, kus me siis hetkel viibime, aga teise soone osas oleva Pegasuse kohviku omaaegse siis kultuuriringkonna, siis kultus kokkusaamiskoha sisearhitektuuri ja mööblikavandid lõid Leila Pärtelpoeg, Allan Murdma ja Väino Tamm. Kui nüüd nendest meeskondadest veel rääkida, et kellega peale Väino Tamme Vello Asil oli hea klapp tööde juures? Üks suuremaid meeskondi, kellega koostööd tehti, oli Viru hotelli kujundamise ümber olev meeskond. Ehk siis arhitektidest Henno Seppmann ja kaasatud oli ka Mart Port ja sisearhitektidest siis lisaks Väinole ja Vellole ka Loomet Raudsepp, Maitsumma Taavet ja Taeva Kants. Tegemist oli nii suure ja mahuka objektiga ja väga kiirete tähtaegadega, mis tõesti kogu see loomeprotsess oli etapiliselt üksteise vahel ära jaotatud ja võib öelda, et lausa funktsioonide ja korruste kaupa oli teada, kes siis mis ruumidega tegeleb. Viru Hotell on üldse olnud Eesti arhitektuuri ajaloos väga murrangulise tähtsusega objekt. Tegemist on siiski esimese kõrghoonega, tõelise nii-öelda pilvelõhkujaga Tallinna kesklinnas, mis väga otsustavalt sekkus linnapilti ja hakkas uueks looma siis sellise modernistliku pealinna linnakeskkonda. Aga kuna Viru Hotell ehitati soomlaste poolt ja ka materjalide poolest oli ligipääs Soome materjalidele, siis see mängumaa, mis nende materjalidele ligipääsu kaudu avanes, oli hoopis midagi muud. Kui muidu nõukogude kontekstis pidi tihti peale komponeerima, mõtlema, kust mis materjali, millega mingisugune efekt või lahendus luua, siis siin sai kasutada hoopis teist ressurssi, kui muidu tollel ajal oli omane. Ja Viru Hotelli puhul kindlasti ei õnnestunud kõik need plaanid, mida alguses kavandati. Tõesti eeskujuks ka Vello on maininud, et võeti Arne Jakobseni Kopenhaagenis olev siis Radisson SAS hotell, kus tõesti restoranide kahvlite, nugade, lusikateni, hotellitubades olevate tekstiilideni, kõikideni on nii-öelda, kõike seda on sisearhitekti käsi puudutanud. Et loomulikult unistati ka siin sellisest täiuslikust kompleksest kujundusest, aga kuna Viru Hotelli valmimist vahetult enne lõplike sisearhitektuursete detailide paikasaamist, mis on need, mis tulevad ju kõige lõpus, kui maja on juba valmis, läks Viru ehitaja pankrotti ja kogu seda protsessi saatis üks suur segaduse teadmatus, siis jäid ka lõpuks just nimelt need viimased detailid sageli teostamata. Aga kas või juba vaadates neid fuajeeruume, mille kujundamisega Vello oli kõige rohkem hõivatud, need klinkerplaadi valikud, nahast mööbel, vask, viimistlus, paarilettidel, need kõik viitavad tolle aja sellisele armastusele, väga orgaanilistele, loomulikele materjalidele, mis hotelli puhul peavad olema kindlasti väga vastupidavad, et kõik need külastajad, kes sealt läbi käivad, et see ruum kiirelt ei vananeks, ei väsiks. Ja teisipidi hotelli puhul on see esmamulje nende avalike ruumide kaudu väga oluline osa hotelli imagoloogiast. See on see ruum, kus luuakse see esimene kuvand sellest, milline hotell ma olen, millist külalist ma siia soovin, millise elamuse ma sellega kaasa annan. Ja seal mängib sisearhitektuur väga olulist osa ja sellega just nimelt mängis siis kaasa Vello Asi, et millist kuvandit tegelikult Viru oma aja moodsama hotellina tahtis oma külalistele pakkuda. Kui Viru Hotelli paljudel meist tol ajal eriti asja ei olnud, siis tuleks jälle Harju tänava algusesse ja Tallinna juurde, et Tallinna kohvik ja nurga peal olev, kes nimetas seda akvaariumiks, kes julgete meeste baariks, et see oli ka veel laasitöö, eks ole? Just täpselt ka see pukkidega siis tuntud julgete meeste baar. Kogu see selline kohvikus käimine, enese näitamine,
uute tutvuste sobitamine, sõpradega aja veetmine. See on kõik, mis tegelikult ühiskonnas 60. aastatega sai täiesti uue tähenduse. Kui varem oli olnud pigem teise maailmasõja järgselt inimeste sotsiaalne läbikäimine kuidagi allasurutum või varjatum või ei olnud veel seda valmisolekut või julgust inimestel, siis 60-ndatega toimus väga selgelt murrang ka inimeste sotsiaalses käitumises, hoiakutes, elutavades ja väljas käimine, kohvikutes käimine muutus hoopis teise tähendusega tegevuseks. Ja julgete meeste paar siis jah, väidetavalt just nimelt sellise suure vitriin akna taga, et sa oled tänavale juba nähtav, selle unikaalkujundusega puidust puki peal niimoodi sirgeseljaga istudes on siis selle tähenduse saanud, et ma ei peida ennast, ma ei varja sinna tumedate samet kardinate taha ennast restorani, vaid vaadake, ma istun siin, ma veedan siin aega, see ei ole enam taunitud või nii-öelda varjatud tegevus väljas käimine. Kui kokkuvõtteks Vellasi looming ja need interiörid, mis võiksid olla peale selle, et nad olid modernistlikud, mis võiksid veel olla need märksõnad, millega ta eristus? Kindlasti väga suur põhjalikkus ja läbimõeldus iga otsuse iga valiku taga ja väga suur respekt ja pieteedi tunne arhitekti loomingu suhtes. See, kuidas võetakse arhitekti loodud ruum ja sellesse sisearhitektina suhtutakse, kuidas sellega ringi käiakse ja kuidas vaadatakse, et see toetaks seda arhitekti kontseptsiooni, aga annaks sinna mingisuguse uue tähenduse elamuse juurde. Et ma arvan, et nendest kontaktidest, mis minul Vellasi ka tema loomingust rääkides olid, see emotsioon, mis mina sain, oli see, et tema valikutes ei olnud kunagi midagi juhuslikku, vaid pigem ta väga põhjalikult ja see tegelikult ka kumab nendest ruumidest läbi, suhtus sellesse, kuidas ta selle ruumiga ringi hakkab käima. Mis ajal sina esimest korda Vellot nägid? No ma arvan, et see, oli, see võis olla kuskil seal 60-ndate keskpaik. Ta tuli 63 teatavasti ja võt seda ma ei mäleta, aga ta oli hetk hiljem kuskil seal järgmisel aastal või oli meil kursusel üht semestri tööd juhendamas. Nii et, ja meil oli nii on väikene kursus, meil oli ainult 4 inimest. Ja, no tal on üldse väiksed kursused. Väiksed kursused, jah. Ja, Ja siis mina mäletan teda sellest ajast kui niisugust uedet noort härrasmees, sest noh, tudengitena meil on niisugune tunne, et meil on juba vahva, et meil on noored õppejõud, sest noh, praktiliselt üheaegselt tulid Vaino Tamm, siis Eila Vertelpoeg ja Vellasi. Vellasi vist oli minu mõelest isegi neist viimane nendest noortest ja nad tolle ajal olid niisugust 30-aastased või peale 30 kuigi palju. Ja kuidagi tundus nii, et nendest oli juba teada, et nad ühteist niisugust põnevat olid teinud ja see võeti kuidagi nagu väga omaks ja õppejõud ka väga kerge, sest mõnda õppejõud me ikka kartsime näiteks kuusikut ja ta võttis ikka väga karmilt ette, kui vaja oli, aga pigem ta oli niisugune uue, ma mäletan nii, et ega ta väga sõna rikas ei olnud ka tavaliselt, aga ta hoidis ennast tavasi, aga neid... Ta hoidis ja ta, tema poolt eriti ei olnud kuulda nagu kriitik, et mina mäletan seda, et kui mõni asi tundus, et läheb veidi metsa, siis ta hakkas õhetama natuke. See oli nagu niisugune... Noh, see tegi tähelepanelikuks, et midagi on paigast nagu ära. Ja kui ta sõna võttes nagu tõsisemas, pidi midagi päris koledat olema. Mulle tundus, et ta oli niisugune väga süsteemne, sõnaga nii, et see suunamine, see mul on mällu jäänud, et ta ikka päris hästi teadis, mis suunast tuleb nagu minna. Selles ei saa kahtlust olla muidugi hea, et ta oli väga nõudlik ise enda vastu, juba äärmiselt nõudlik, mõtleks. Ja hiljem kõik need raamatute kujundused ja mida ta kõik elus on teinud. Nojah, ja tema tuli nagu arsist ju meile, nii et see eelne periood oli põhiliselt arsist.
Ja arsist ta tegi näitusi, hiljem ta tegi vähem nagu näitusi. Hiljem tuli püsi interiorid ja siis ja raamatud kujundust oli päris palju. Ja. Mina treffasin ta 63, kui ma esimesele kursusele astusin. Ja. Ega enne mul ei olnud, ma olin kuulnud muidugi seda nime, aga mingit kokkupuudet ei olnud. Ja esimene asi, mida ta mulle siis esimese kursuse, esimesel semestril lõpetama hakkas, oli kiri. Tollele lõpetati kirja. Ja neid oli päris, ma ei mäleta enam täpselt, aga vähemalt 5 või 6. 6 niisugust A4 tuli ikkagi korralikult läbi joonistada ja kirjutada. Mõned nägid aga ikkagi päris palju vaeva, sest ega ta oli pagana niisugune, kõik pidi täpne ja korrektne ja õige olema. Mul oli see muidugi vist kõige kergem kursus, sest mul oli enne see asi selge, sest ma olin tükkagi selle asjaga tegelenud Võrus ja see läks mul väga lihtsalt. Aga edaspidi, ikka iga aasta oli ta ka mingisugune töökene seal. Ja. Kaks Võru perfektsionisti said kokku. See oli just. Mina ei mäletagi, mida teda esimest korda nägin. Ei suuda isegi tagant järgi meenutada, aga igatahes tihedamad üldse mitte tööalased suhted, aga need kujunesid meil Meriväljal lähestikku elasime ja ikka saime poes kokku ja Vello elas emaga koos ja emaga saime kokku ja ema käis meil, ma mäletan, ja paaril korral ja Vello käis ja niimoodi mitte tihedalt, aga niimoodi teadsime, et teine teist, et me oleme olemas. Aga tööalaselt nagu temaga otsest kokku puutumist ei olnud. Pirita toppi muidugi tegime, aga tema tegi nagu seda sportliku osa. Pressikeskus oli, aga millest nagu ei ole räägitud, tegelikult tegi tema ju jahtklubi siis kujundus ka. Jahtklubi ka, ja ta tegi seda, see oli päris oske ülesnest, ta seal kohendas nagu seda plaanilahendust veel ja sellest on nagu kuidagi vähe räägitud on ikka pressikeskusest millegi pärast ainult. Pirital see jahtklubi seal ta tegi seda sisemist asja ja planeeringud ja seda ta kohendas ikka päris tugevasti, ma arvan, jah. Aga ja sükkene kokkupuutumine otseselt meie vahel nagu puudus, mina tegelisin Olympiakülaga ja Auloga koos olime seal palju asju kokku teinud. Aga üks töö siiski oli, see oli hiljem, see oli kuskil 90-ndate järel, kui Viru hotellis oli plaan endine või senine kondiitri kauplus nagu suuremaks ehitada ja seda kuidagi kaasajastada ja siis Henno Seppman oli kahjuks sellel ajal juba surnud ja minu poole siis nagu pöörduti, ma siis tegin nagu seda arhitektuuri osa ja Vello tegi siis nagu selle sisekujunduse sinna. Aga see ei väga lühikseks, seepärast, et aasta või poolteist, mis see kokapois seal toimetas, nii oli selle koha nimi. See kuidagi tehti jälle ümber ja sellest ei ole midagi enam järel. See on umbes selle koha peal, kus praegu see restoran Lyon on. Vastu Tamsaare parki. Vastu Tamsaare parki, jah. Nojah. Mul oli esimene tõsisem tööalane kokkupuude oli Viru hotelli ehitamise ajal või projekteerimise ajal, see oli 60. aastate lõpp. Ja siis Väino Tamm komplekteeris seda seltskonda, kes selle projekteerimisega hakkas tegelema. Ja see oli päris mitte korda tehti ümber ja kõik ei jõutudki ümber. Tähendab, ta algus oli mõeldud ikkagi niisugune üpris lihtsa skeemiga.
praktiliselt moodulkonstruktsioon või, või. Mm-hmm. Ja, aga tähendab see ülemine torni osa, see nagu jäigi niisugust suhteist lihtsaks, aga, aga üsna olulist muutus need alumised ja restoranid ja osa. Ja, varietee oli päris uhke omal ajal. Ja. Ja mis me räägime, grill. Grill. See on niisugune kindel järjekorras seismise koht ja kui sa osa vend olid, siis nagu pidi siin tunti ja kuskilt sa said sisse, aga jah. Aga jah, see projekteerimine, minu mõttes oli kuskil 2,5 või 3 aastat ja me istusime niisugus imetillukene ruum oli, nii et me kohad olid seljad vastakuti ja osa oli külitsi seal ruumis ja see oli seal Lauristiinis või? Lauristiinis, jah. Ja, see oli Eesti projekti maja vastas, just. Suure maja vastas, väikeses majas või? Ei, suures majas. Suures majas. Ja see trepi pealt läks, et mis tillukene ruum ja seal me olime ja siis noh, Vello Asi ja Väino Tamm, nemad olid niisugune raudne tandem, kes seda sisekujunduslikku poolt juhtisid ja siis noh, peale Maidu oli Loomet Raudse, kes oli niisugune väga produktiivne ja keda jätkus igale poole ja siis oli veel Kirsti Laanema, nii et noh, see oli päris suur punt ja noh, Väino Tamm hoidis kokku, aga või hoidis koos näid niisugust erinevaid käekirju ja noh, Väino Tamm ja veel asi mõlemad on muidugi väga nõudlikud olid või tolle ajal mitte tolle ajal, aga üldse nagu ja mis see ümber projekteerimist oli nii palju ikkagi, nii et arhitektidele ja sisearhitektide käekirju oli ikka tuntav, tähendab nii, et kuidas keegi seda vormistas ja noh, siin minu mõelus on ka nagu nii Väino Tamm kui Vello Asi oli niisugus, noh, perfektse joonristus oskusega ja noh, kõik see mõjus väga esteetiliselt ja ilmselt ka see, tähendab, kuna me olime isliisemad ja meie ajal üldse see niisugune või sisearhitektuurne projekt muutus mõnes mõttes võib-olla veidi tehnilisemaks ja lihtsustatumaks, aga ma mäletan ka algusajal esimestel kursustel siis see projekti kujundus, ta sisalds ikka päris palju niisugust akvarellimist, eks ole, tähendab hiljem see akvarell kadus täiesti ära kuskil seal kolmandal kursusel või neljandal, siis ta läks nagu niist tehtud. Mis oligi graafik kõige? Jah, täpselt. Sina enam ei akvarellinud. Siis on enam ei akvarellinud, jah. Siis oli puhta graafiline juba, see oli siis peale 63. õigeni 64. aastat, siis mul oli meil oli üks mingisugune kemping, ma ei mäleta, kas seda juhendas vist Edgar Velbri. Ja see oli, mul on isegi see olemas, kuidagi moodi leidsin kooliarhiivist ja tassis ära, see on mul maal olemas. See on täiesti mustvalge. Ja. Aga jah, Vellost vast oli nii palju, et noh, 68 ma lõpetasin, siis me muidugi iga päev nägime ja läbisaamine suhted oli tead. Peale seda siis ma hakkasin, algul olin siis kommunaalprojektis, siis EKE-projektis ja samal ajal Väino kutsus mind sinna kooli, siis ma olin niisugune tunniandja õppejõud seal, noh, kõik need aastad kuni 75. Niin siis kui see Pirita tuli, siis sai see tunniandmine nagu hetkeks katkes. Nii et siis olin ma jälle Velloga seal koos, aga noh, Pirita ajaks en teada, siis me olime seal kõik Vello ja nii palju kui meid oli ja lõpuks mina elasingi Pirital päris. No mina ka. Sina ka olid. Ainkesi olime 2 aastat siin lõpus, iga jumala päev. Seal sai see kööd oltud ja siis kui Pirita lõppes, siis mina jäin Eesti Pretti, Vello läks peale seda kooli täis kohaga tööle. No ta oli, et ma ei mäletagi, kas ta Pirita ajal oli ka täiskohaga koolis vist tööl, ikka oli. Et seda oli, jah. Ma ei uska seda ka öelda. Ei uska öelda, jah. Ja läks kooli ja kuskil 90. paiku siis kolisin mina sinna kooli. Siis meil oli Velloga pea vist 20 aasta jooksul olid niisugused ühised projektid. Ja noh, nagu tema kohta on ju nii palju räägitud ja parajalt nõudlik ta oli, väga hea graafikaga. Mul on meeles, see oli
aastaarvu ei julge küll öelda, sest sellega ma võin ma eksida. Aga tuli ta kooli ja kutsus ma kõrval, et vaatad, mis sa arvad. Ja siis ta oli teinud, tal oli, kas nüüd oli see Krosside perekond või oli siis, kes tal see teine oli, Tuulikud. Nendele, kas Kassarisse või kuhugi saare peal, mingisuguse suvemaja. Ja mul on meeles, et ma ei ole nii ilusat graafikat vist enne näinud, kui Vello üks enda koolitöö, ka teiselt kursuselt mingisugune kolhoosniku kodu. See oli meil alles hiljuti veel koolis seina peal. See oli ka, no see oli Vellol oli ka ainulaadne graafik, tal oli, see Kassari maja oli siis nii, tegelikult pidis ainult inventariseerimise plaan olema, usalt öelda see. Aga tal oli ka, seal oli vist, kui ma käib, siis kas oli sindel või laastkatus, midagi niisugust oli. Ja tal olid need laastud ka ühe kaupa kõik välja joonistatud. Günther Reinder. Jah, see oli fantastiline töö. No see on minu arust näitab, et ta kuni lõpuni oli ääretult täpne ja niisugune süvenenud ja igati põhjalik. Jah, no, see ei ole otseselt tööga seotud, aga õppimisajaga. Ja siis omal ajal õppejõud kutsusid enda poole külla ja nii Leila Pärtelpoeg kui Vello Asi. Ja see oli kuskil noorematel kursustel ja siis ta hakkas varakult ehitama endal maja. Ja see oli tal ikka väga poolik, tähendab tolle ajal ju materjali oli raske saada, see oli jube kallis. Ja siis see majakarp oli enam vähem olemas, aga kõik aknaid ees ei olnud, sest tema elas garaasis. See garaas oli niisugune tillukene ja no põhiline, mis seal ikkagi domineeris või. No minu mõttes üldse tema elus oli, mis on suur laud. Tähendab nii, et seal garaasis oli ka üks suhteliselt suur laud ja see oli universaalne. Nii et seal ta tegi tööd, kui ta kodus või kui kodud seda oli vaja. Ja samal ajal kui külalised olid, siis olid need kõmber suure lau. Seda garaasi juttu natukene vahel, seal oli veel üks huvitav asi. Seintel oli hästi palju igasugust graafikat ja niisugust värki ja siis oli kami, mis oli täpselt siis 14 korda 27, ehk üks kivi oli lõõrist väljas. Ja seal ta tegi põletas sellise papereid ja vahepeal pani mõne niisuguse tõsisem asja ka sinna sisse ja see oli tal kamis. See oli kõrge seina peal veel. Garaasis elamine, et sellest see oli ühes ajakirjas, olid sellest isegi pildid ja asjad. Kunagi olid, jah. Aga mis see oli enam ei mäleta? Kas see kust ja kodu? Me olime minu arvates, siis olime Eesti projektis. Kui veel oli mingi sünnipäev ja peale neid kobumatku, kui see vanker sai talle kingitud. Selle me kuskilt Kurtna kandist leidsime. Tõime ära siis kooli tööga ja sai sala ja poisid tegid ta korda. Ta oli natuke logises ja lahti ja värvisid ilusti ära ja siis sai veel olla see kingitud mingisuguseks sünnipäev. No ma oskan täpselt öelda, see oli aastal 77, sest ta sai 50. Ja see oli tema 50. aasta niisugune kingitus. Ma mäletan, kui te veeretasite selle välja kõrval ruumist, looja jõrlemisi kohmetuks. Aga see oli väga uhke vedru vanker. See oli tal seal veranda peal kogu aeg, aga ma ei tea, kus ta nüüd on. Ma usun, et garaasis, aga ei ole kindel, kus ta lõpuks sai. Meie nägime need Vellot viimast korda oktoobri algul, eks ole, kui me käisime. Käisime valmistul, nii nagu meil iga aasta on kombeks olnud, sõpradele lilli panemas ja neid nagu meelde tuletamas taas.